Banks-laarmiut talva ilisimayauyuat imanna taikani nunanganni umingmait amigaillutik. Kisitauvakkamik talva imannaguuq amigaitilaangat 25,000 umingmait Banks Landmi. Uvani ikaahungmi arnat talva ilisaqpaktuat mannaq hiviunga umingmaup ilisauttiginiaqługu qanuqtut aturuminarmangaat, suli uqitpaillunilu amitpaillunilu tamanna algaktigut kisiani salummariminaqtuaq. Amigaitilaanga 20 ounces uqumaitilaanga taaviumannga amirmit atautsimit maqaiyaqtauvaktuaq. October 1984-ngutillugu talva una Qiviurmut sanaqitjutauniqtuaq, taamna aggitiyauyuaq ilisauttigitquvlugu uvunga ikaahungmiut arnanginnut. Uvlut sitamat ilisauttiginigait taaviumani ilisautiyauyuat Jackie Kuptana. Lena Wilkie una ikaahungmiutauyuaq talva ilisautiyuaq imanna qanuqtut tamanna umingmaup qiviunga aturuminarniaqtuaq ima ilisautitigivlugu. Qilagaqpagait aasiit makuat imanna scarves-liuqługit, ima atimiyaminaqsaqługit. Hello, Lena. Hello. Qanga woolnix piniinagutivit? Ukiutqik ilisautiqaimmata ilisaukkirtuami. Kia isumanganik taimani pinagutivi? Jackie Kuptanami ilisautiksaptingni aquiqtivluni Whitehorse-mi. Scarf-nik piniinagutivit taimani? Taimanngaanniit ilisautiqaimmata ilisaqłuta. Taimaatit ilitsigama qilaaksaliuliqłunga. Qilaaksaliuganikavit susuuvigit? Scarf-liuqługillu, nasariuyuuqługit, suliuqługit, vest-liuqługit, tuniaksiuqpaktuami. Namun tunivakpigit? Ami namutsila inungniuvirungmat, kina aquiqtimmat qilautillaavlugit. Scarf-mik taatuktillavinga? Yeah. Uvva scarf few days ago qilaktara. Qanutun aakittutilaanga taamna? Ima uvva 130 dollar-pagatka. One scarf like this. Qanutun, I mean, qanutun piravit scarf-liuqavit? How long it take? Well, qilautiruaqłunga usik, knitting machine-ruaqłunga, tivitunaayutkikka qilakkaangavit. Aasiin hunikkullu allanik pilyuaravit? Nasarauyuuqłunga for turtlenecks, vest. Qanutun vest akittutilaanga? Well, I never sell one yet. Tuniyingitunga suliingni uvva aquiqtimmat, qilaaksaliuqsimayunga. I'll find out, ilitsuriniaqtunga qilaanikkupku, how many ounce and all that. Ilitsuriniaqtunga. Una scarf uvva how many ounce una huiviuq? 1 ounce. Una 1 ounce. Una uqinngayakkai? Yeah. Uqittuq, qivialuktuqtaq, qiviunga umingmauq. Nirummaakhuniaglaani? Yeah, nirummaakhuni. Ahiin tavra qapvajik muskoxnik pilyuganikpit? Inugiaktunik scarf-liummanik taami kisilaikkatka. Tunianiklugit ahiin? Yeah, tunianiklugit Expo-mullu tunivisiplunga, Expo suli piruarungmata qilautiniaqsimayatka qangma. Maminakuuniqhutki ai? Yeah. Qanutun qilangnik muskoxmik tauhami piravit? Qilaaklanik. Atautsimiit. Yeah. Maybe 20 ounce maybe from one muskox. Yeah, taiqpagapigillu. Kipititki. Kipitinninngiklu ilittuani arnamit ilisauttiimit ukiutqiqaimmat. Umik kipitittarivigit? Nauttiani kipitirisiurlugit. Nunami nauttiani. Yeah. Tamatauliaq qapiqlurlaiqtuq. Yeah. Taikuai. Lena Wilkie quviasukpaktuaqtalva tamatkunuuna umingmait qiviungitigullu ilisautivlunilu tamatkuninga imaa amiinnik taaniqsivluni qanuqtut aturuminaqsarniaqlugit. Talva aasiit umingmait saniraatiguttauq Lenalu Geddes Wilkielu atautsimik nannumik piruaqlutik Blue Fox-miklu, unalu qakuqtaq tiriganniaq, amiillu ukuat amaqqut iglumingniq pinniqutiginigait.